Телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабинӕ уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ программӕйы. Алыхуызон ахорӕнтӕ цӕсты ахадынц, уыимӕ ма музыкӕйы зӕлтимӕ иумӕ Дзӕуджыхъӕуы сӕрибардзинады фӕзы фарон байгом аив фонтан. Адӕмӕн сси уарзон бынат, фӕлӕ ныр фонтан гӕнӕн ис йӕ бынат фӕивдзӕн. Санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын пандемийы ахсджиаг домӕнтӕй иу фӕлхасгӕнджытӕн цӕстдард управленийы кусджытӕ ӕрвылбон аразынц профилактикон мадзӕлттӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзысты. Алы ран дӕр кӕмдӕриддӕр сты Ирыстон адӕм, ирон адӕм ӕмӕ Ирыстонӕй асӕугӕ адӕм, уыдонӕн иуылдӕр ӕххуысгӕнӕг сӕ дунейскӕнӕг сӕвзӕрӕд. Ӕгас Ирыстон сбӕрӕг кодта ӕппӕты кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Хетӕджы дзуары бӕрӕгбон. Ацы бон рагӕй дӕр сси Ирыстоны цӕрӕг бирӕ адӕмыхӕттыты иумӕйаг бӕрӕгбон. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ахуырад, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, фӕндаггон транспортон хызӕгтӕ ӕмӕ спорт ӕппӕт ацы къабӕзты фӕдыл цыбыр рӕстӕгмӕ бацӕттӕ кӕндзысты сӕ райрӕзты программӕтӕ. Ахӕм хӕс дзуапдӕттӕг кусджыты размӕ сӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Нацпроектты чи нӕ ис, уыцы мадзӕлттӕ дӕр рох кӕнын нӕй. Экономикон рӕзты министр Томайты Хъазыбегӕн Сергей Меняйло бабар кодта республикӕйы экономикӕйы рӕзты программӕйыл бакусын. Райдайын хъӕудзӕн нормативон барадон бындурӕй. Уыцы куысты хорз дӕнцӕг сты Томскы область ӕмӕ Татарстан. Домины стӕсӕм азы рахастой уынаффӕ 1980 азы арӕзт канатон фӕндаг хӕлд ӕрцӕудзӕн. Фӕлӕ ӕртӕ азмӕ зӕронд фуникулер афтӕ дӕр нӕ райхӕлдтой. Объекты хицау ӕхцайы фӕрӕзтӕй куы нӕ ахӕсса, уыцы хъуыддагыл уӕд ӕй Дзӕуджыхъӕуы администраци йӕхимӕ райсдзӕн. Республикӕйы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕрдзтӕ уый фӕстӕ ис объекты хицауӕй тӕрхондоны уылты ӕрдомын. Аппаратон ӕмбырды ма дзырдтой трамвайты депойы хъысмӕтыл. Бакӕнын ӕй хъӕуы Дзӕуджыхъӕуы администрацийы бӕрны. Фонтан дӕр сӕрибары фӕзӕй ахӕсдзысты ӕндӕр ранмӕ, кӕдӕм, ууыл цӕрджытӕ схъӕлӕс кӕндзысты онлайн хуызы. Алы хуызтӕ ӕмӕ музыкӕйы зӕлтимӕ иумӕ Дзӕуджыхъӕуы сӕрибардзинады фӕзы фарон фӕзынд фонтан. Боныгон дзы уыд сывӕллӕттӕн хъазынӕн фӕзуат, изӕрыгон та цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ кастысты музыкалон равдыстмӕ. Фӕлӕ адӕмы цӕст бирӕ нӕ рӕвдыдта. Хъыгагӕн, цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дыууӕ хатты баййӕфта. Ныртӕккӕ объект нӕ кусы, гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрбынат кӕндзӕн ӕндӕр ран. Цы хъуыды кӕнынц, уый фӕдыл бынӕттон цӕрджытӕ. Сӕрибары фӕз горӕты цӕрджытӕ хонынц Дзӕуджыхъӕуы фидауц. Ам изӕрыгӕтты сӕ фӕллад фӕуадзынц сӕдӕгай адӕм. Фарон сентябры фӕзуаты бӕстыастӕу фӕзынд ног, аив фонтан. Музыкалон объект цӕхӕртӕ калдта алыхуызон ахорӕнтӕй. Я думала, что я попала куда-то в Европу, так было классно. Афтӕ мӕм каст, цыма Европӕйы дӕн, уырнгӕ дӕр мӕ нӕ кодта, Дзӕуджыхъӕуы дӕн, уый. Сывӕллӕттимӕ-иу арӕх ӕрбацыдтӕн ардӕм. Уыдонӕн дӕр-иу сӕ цинӕн кӕрон нал уыди. Рухсдалынгты доны цыхцырджытыл цин кодтой республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ. Боныгон ардӕм цыдысты ӕгас бинонтӕй. Ӕнтӕф бонты объект хаста уӕлдай удӕнцой. Ӕрмӕст зӕрдӕ хсайы сывӕллӕтты ӕдасдзинадмӕ. Трамвай цӕуы йӕ тӕккӕ рӕзты. Цалдӕр хатты дзы уӕззау хӕдтулгӕ дӕр ныххауд. Аппаратон ӕмбырды уынаффӕ рахастой фонтанӕн ӕндӕр бынат ссарын. Фонтан на площади. Определитесь, объявите, можно интернет, голосование, где его, куда его перенести. Вот фонтан, который у нас на площади Свободы. Мне эту историю докладывали, что там машина провалилась, там еще что-то и так далее. Тем более он сейчас не в не включенном состоянии. Подумайте, значит, надо спросить у людей, может его поставить или перенести туда, где, ну, люди отдыхают, рядом с парками каким-нибудь, где-нибудь в парке и так далее. Уӕвгӕ цӕрджытӕ дӕр ацы фарстайыл иузӕрдион не сты, цы хъуыды кӕнынц, уымӕй сӕ афарстам. Я считаю, что фонтан здесь очень хорошо смотрится, люди к нему привыкли, мы его долго ждали, и, по-моему, прекрасное место для фонтана. В принципе, можно в другую часть парка перенести, тоже будет нормально. Ну, я считаю, что его место все-таки здесь. Меры безопасности, ну, надо, конечно, все логично продумывать, чтобы, может быть, как-то немножечко окантовать, а может быть и не надо, надо просто людям думать, которые за рулем, что это все-таки место общественное, причем площадь городская самое главное. Я думаю, в центральный парк перенести. Почему? Потому что и транспортная развязка Людям легко добираться, все равно люди гуляют и сразу могут идти купаться. Мне нравится, что он находится здесь, потому что вечером, когда человек гуляет, приятно смотреть на это. Но если уж переносить, то я думаю, что в парке тоже будет хорошо. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы зӕгъынц, ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ дӕр фыццаджыдӕр адӕмы удӕнцойӕн кӕй аразынц, уый. Уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕн дӕр хъуамӕ фадат уа уавӕрыл сахадын. Было принято решение предложить владикавказцам самим. Ахӕм уынаффӕ рахастам, цӕмӕй цӕрджытӕ фонтаны ног бынат сӕхӕдӕг равзарой. Администрацийы сайты уыдзӕн сӕрмагонд фарс. Уым алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыдзӕн зӕгъын йӕ хъуыды. Хъӕлӕс кӕныны рӕстӕджы тыххӕй хъусынгӕнинаг ратдзыстӕм социалон хызӕгты ӕмӕ регионалон дзыллон информацион фӕрӕзты. Афтӕмӕй фонтан йӕ ног бынат ссардзӕн. Ирхӕфсӕн объекты хицау фонтан ӕндӕр ранмӕ ахӕссыны хӕрдзтӕ иууылдӕр исы йӕхимӕ. Уый фӕстӕ фонтан уыдзӕн горӕты бӕрны. Дзӕдзойты Фатимӕ, Брытъиаты Феликс, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны снысан кӕндзысты фатеры квадратон метры аргъ, уый республикӕйы разамонӕг Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. Программӕмӕ гӕсгӕ 2000 дыккӕгӕм азы фӕнд кӕнынц ауӕй кӕнын цӕрӕнуӕтты 93 000 квадратон метры льготон аргъмӕ гӕсгӕ. Хӕдзар балхӕныны фадат уыдзӕн ӕппынӕдзух республикӕйы чи цӕры ӕмӕ йӕ цӕрӕнуӕтты уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Се хсӕн бирӕсывӕллонджын бинонтӕ, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн. Уымӕй уӕлдай ма сӕм фӕкӕсдзысты ипотекӕйы фыццаг фыстӕн субсидитӕ рахай кӕнгӕйӕ. Ныридӕгӕн ӕмбырд кӕнынц арӕзтадон компаниты хыгъд, уыимӕ фатер ӕлхӕнынмӕ чи хъавы, уыцы льготникты номхыгъд. Ныхас ма кодтой ног микрорайоны уынгты къӕвдайы дон кӕуылты хъуамӕ цӕуа, уыцы канализацийы хӕтӕлты арӕзтадыл. Республикӕйы разамонӕг бахаста хъӕппӕрис фӕндӕгты фонды хардзӕй сӕ саразын. Уый фӕдыл бахӕс кодта проектон-сметон гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын ацы азы кӕронмӕ. Мелыкаты Замирӕйӕн нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин саккаг кодта сгуыхт артисткӕйы ном. Ахӕм хӕрзиуӕгӕн снысан кодтой нӕ бӕстӕйы культурӕ ӕмӕ аивадмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый фӕдыл. Мелыкаты Замирӕ у Цӕгат Ирыстоны адӕмон ӕмӕ сгуыхт артисткӕ. Замирӕ каст фӕци Щукины номыл театралон училище. 1980 азӕй нырмӕ кусы Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театры. Миллиард 200 милуан сомы паддзахад рахай кӕндзӕн Уӕрӕсейы регионты транспортон инфраструктурӕйы райрӕзтӕн. Уый тыххӕй бадзырд бафыста хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсдзысты фараст регионы. Уый руаджы цалцӕггонд ӕрцӕудзысты донивылдтытӕй чи фехӕлд, уыцы фӕндӕгтӕ. Ӕртӕ субъекты арӕзт цӕудзысты социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, ахӕм фӕндӕгтӕ. Баххуыс кӕндзысты Цӕгат Ирыстонӕн дӕр. Уый фӕрцы кӕронмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн Дзӕуджыхъӕу-Лескен дыккӕгӕм фӕндаджы уаццаг, фӕнысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ инфраструктурон объектты рацарӕзтӕн ацы аз рахай кодтой 130 миллиард сомы. Информацион сервистӕ туристтӕ ног инфраструктурӕмӕ специалистты цӕттӕдзинад. Ацы мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕндзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды туризмы рӕзты сӕйраг планы фӕлгӕты. Сӕ фӕрцы туристты нымӕц Цӕгат Кавказы регионты фӕфылдӕр уыдзӕн. Уӕвгӕ, уый размӕ уал хъӕудзӕн транспортон инфраструктурӕйыл бакусын ӕмӕ рекреацион объекттӕн инвентаризаци скӕнын. Ахсджиаг у дӕсны специалистты бацӕттӕ кӕнын. Фысымуӕттӕ ӕмӕ хӕрӕндӕтты сервис хъуамӕ уа ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл. Бакусын хъӕудзӕн культурон бӕстӕзонӕн, хӕринаг кӕнын ӕмӕ сывӕллӕтты туризмимӕ баст программӕтыл. Цӕгат Ирыстоны цӕуы культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты рацарӕзт. Зӕгъӕм, Дагомы кувӕндон банывыл кӕндзысты Аланийыл дзуӕртты фтыдыл 1100 азы программӕйы фӕлгӕты. Ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтой наукон проектон документаци. Реставрацион куыстытӕн разамынд дӕтдзӕн куыстуат Скифос РСК-йы генералон директоры хӕдивӕг Байсогъурты Мухтар. Йӕхӕдӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй специалистты сӕйраг хӕс у объекты фӕлгонц бахъахъхъӕнын. Куыстытӕ райдайдзысты ацы мӕй. На какую? Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны рынчындӕтты ис 610 адӕймаджы, уыдонӕй ковид рабӕрӕг 352-мӕ. Реанимацийы сты 70 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы дзы улӕфынц 24 пациенты. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады специалисттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕной санитарон домӕнтӕ, дарой маскӕтӕ, пайда кӕной антисептиктӕй. Медиктӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, хъӕуы вакцинаци ацӕуын, уый тыххӕй курдиат бадӕттӕн ис бынӕттон поликлиникӕмӕ кӕнӕ прививкӕмӕ хи ныффыссын паддзахадон лӕггӕдты порталы. Республикӕйы дарддӕр цӕуы вакцинаци коронавирусы ныхмӕ. Хъусын кӕнӕм, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕммӕ прививкӕ скӕнынмӕ мобилон къорд бацӕудзӕн сӕ хӕдзармӕ. Уый тыххӕй хъӕуы бынӕттон поликлиникӕмӕ курдиат бадӕттын. Коронавирусимӕ баст уавӕр республикӕйы тӕссагдӕр кӕны ӕмӕ кӕд Цӕгат Ирыстоны рынчынты нымӕц иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ бӕрзондыл нымад нӕу, уӕддӕр фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ ӕрвылбон расидынц рейдтӕ. Бӕрӕг кӕнынц санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Фӕткмӕ гӕсгӕ адӕм бирӕ къӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уым хъӕуы социалон дистанци ӕххӕст кӕнын. Масок нет у вас? Есть. А почему не носите? Смотрите, за вас водитель несет ответственность, его штрафуют и вплоть до закрытия маршрута может быть. Бӕлццӕттӕй сӕ фылдӕр маскӕты, фӕлӕ нӕуӕг хӕлтытӕй дӕр нӕ вӕййы. Ӕхсӕнадон транспорты бӕрӕг кӕнынц шофыртӕм ӕмӕ бӕлццӕттӕм ис маскӕтӕ ӕви нӕй, уый. Кӕд фӕткхӕлдтытӕ разыны, уӕд ныффыссынц протокол. Проводятся рейдовые мероприятия. Ахӕм рейдтӕ расидӕм арӕх, фенӕм цӕрджытӕ санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц ӕви нӕ, уый. Куыд уынӕм, афтӕмӕй шофыртӕн сӕ фылдӕр уагӕвӕрд нӕ халынц. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы рынчынты нымӕц рӕзы, уый тыххӕй та маскӕтӕ дарыны фӕтк хъуамӕ ма халӕм. Рейды архайынц Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ, пъӕлицӕйӕгтӕ, уыимӕ промышленность ӕмӕ транспорты министрады минӕвӕрттӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц ӕрвылбон ӕдӕппӕтӕй дыууӕ кусгӕ къорды. Я один раз уже переболел. Уый размӕ ма уыдтӕн рынчын коронавирусӕй. Дыккаг хатт ногӕй фӕрынчын уӕвын мӕ нӕ фӕнды. Уый тыххӕй маскӕ дарын у тынг ахсджиаг. Прививкӕ саразын дӕр ӕнӕмӕнг хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый раст уыдзӕн. Сӕрмагонд рейдтӕ цӕуынц дыууын ӕртӕккӕгӕм июнӕй фӕстӕмӕ. Уый тыххӕй бадзырд бафыста нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Боны дӕргъы ӕркӕсынц ӕвдай хӕдтулгӕйы уавӕрмӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ маскӕтӕ чи дары, уыдоны нымӕц фылдӕр кӕны. Уый та эпидемиологон уавӕрыл фӕбӕрӕг уыдзӕн хуыздӕрырдӕм. Калоты Дзерассӕ, Пелиты Сабинӕ, Дзагуырты Батрадз, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕххуыс кӕнынц амалхъомады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн. Уӕлдай ӕргом здахынц аграрон къабазы архайдмӕ. Уый тыххӕй хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн сӕ бон у грант райсын дӕр. Зӕгъӕм, Къадзаты бинонтау. Цы хца сын радтой, уыдон бахардз кодтой хъӕрмуат саразыныл. Ныр сӕ продукци уӕй кӕнынц ӕгас республикӕйы. Сӕ къухы цы бафтыд, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг халсартӕ ӕрзайын кӕнын. Ольгинскӕйаг агроном Къадзаты Хасан ууыл архайы ныр цалдӕр азы дӕргъы. Йӕ цӕхӕрадоны цы хъӕрмуат ис, уым ныртӕккӕ тыллӕг ӕмбырд кӕны цыппӕрӕм хатт. Ӕрвылаз байтауы джитърийы мыггаг. Нӕлгоймагӕн йӕ бӕллиц къухы бафтыд гранты фӕрӕзты фӕрцы. Квадрат у 400 квадратов Грант ссыдтӕн Минсельхозмӕ ӕмӕ мын уым загътой, афтӕ, афтӕ, теплицӕтӕ, дам, дӕтдзыстӕм ӕмӕ, дам, хца выделять кӕндзысты ӕмӕ счет документтӕ ӕрӕмбырд кодтон ӕмӕ хца мын мӕ счетмӕ ӕрбацыди ӕмӕ теплицӕ балхӕдтон, отопление, трубатӕ, котел. Хъуыды та мӕм мӕ сӕрмӕ ӕрцыди ӕмӕ мӕнӕ мӕ зӕронд теплицӕ мӕхӕдӕг мӕ мӕхӕдӕг ӕй сарӕзтон ӕмӕ ссод мӕ фӕндыди мӕ дарддӕр дыккаг скӕнынмӕ. Къадзаты Хасан цы джитъритӕ ӕрзайын кӕны, уыдон ӕрмӕст йӕ хъӕуы цӕрджытӕн нӕ уӕй кӕны. Йӕ продукцийӕн ӕлхӕнджытӕ ис ӕгас республикӕйы дӕр. Уже о, ӕртӕ хатты ӕви дыууӕ хатты уже ой, цыппар, ай цыппӕрӕм хатт ныссагътон. Ерӕй тӕккӕ мӕнӕ скалдзынӕн ӕмӕ уже зӕгътӕй обработкӕ скӕндзынӕн алцӕмӕй дӕр, низы ныхмӕ дӕр, вредительтӕтты ныхмӕ дӕр ма. Шод уже 20 апрель ныссаддзынӕн. Тыллӕг ӕмбырд кӕнынц хъӕууонхӕдзарадон кооператив Арт-ы дӕр. Йӕ кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фаг хорз боныхъӕд кӕй нӕ уыд, уый дӕр ӕй нӕ бахъыгдардта ӕмӕ нын нӕ зӕрдӕтӕ барухс кодта хӕрзхъӕд халсартӕй. Было посеяно 340 гектаров рапса озимого. Байтыдтам 340 гектары рапс. Ныртӕккӕ йын йӕ 95% систам. Хорз зайы, уӕлдайдӕр та ӕппӕт куыстытӕ афойнадыл бакодтам. Уымӕ гӕсгӕ цы тыллӕг ӕрӕмбырд кодтам, уымӕй зӕрдӕ райы. Валерий Куриловы ныхӕстӕм гӕсгӕ рапс фидӕны хортыдӕн санитарӕй уӕлдай нӕу. Йӕ бынаты йын иннӕ аз байтавдзысты мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхор. У каждой культуры, так же как и у людей, у животных, есть свой критический период, то есть начальная. Алы культурӕмӕ дӕр йӕхирдыгонау хъӕуы зилын. Ацы аз, зӕгъӕм, фондз-ӕхсӕз хатты къӕвда руарыд. Уымӕй ма сӕ сыджытмӕ хъацӕнтӕ афойнадыл бахастам, афтӕмӕй нӕм ӕрзад тынг хорз тыллӕг. Зӕххы куыст кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн Уӕрӕсейы расидтысты сӕрмагонд программӕтӕ. Нӕ республикӕйы дӕр сӕ райрӕзтыл архайынц ӕххуысы хуызтӕ иу грамм. Ӕппӕт разӕй куысты бынӕттӕ райдайӕм уырдыгӕй, нӕ? Куырдыгӕй райдайӕм. Ӕппӕт разӕй ӕртӕккӕ афтӕ у. Кӕмфӕнды кусай, уӕддӕр ды хъуамӕ радтай адӕмӕн куысты бынӕттӕ. Ӕмӕ сын фидай сӕ мызд афоныл фидынц, фӕлӕ фиды ӕртӕ хатты мӕй, йе ӕртӕ мӕй иу хатт, уый раст нӕу. Алкӕй дӕр цӕрын фӕнды. Ӕмӕ уӕ ӕппӕт разы хой сӕ къух бафтыдис сӕ хицауӕн, стӕй хӕрзлӕджы разы, стӕй чи кусы, уыдон разы. Ӕмӕ уый ӕнцон нӕу. Ӕмӕ хойдӕн иу хабар, иннӕ хабар та афтӕ. Ӕри ацы продукци чи у? Уый адӕмӕн нӕ уӕй кӕнӕм. Стӕй Уӕрӕсе ам нӕ баззайы нӕхимӕ, уый дӕр гыццыл хабар нӕу. Йе мӕнӕ мӕнӕ рдӕбон кӕй федтам рапс, уый ам баззайдзӕнис нӕхимӕ Ирыстоны. Скӕндзысты дзы масло, ратдзысты иннӕ хозяйствотӕн, кӕй ма хъӕуы мӕнӕ, ӕмӕ уый дӕр байтаудзӕн рапс. Ӕмӕ ахӕм баззадысты, ӕмӕ уый та Хуыцау. Хъӕууон хӕдзарады къабазы рӕзтмӕ республикӕйы разамынд уӕлдай ӕргом здахы. Ӕххуыс кӕнынц куыд зӕхкусджытӕн, афтӕ ӕхсыр, дзидза, мыдыбындзытӕ кӕнӕ та кӕсаг дарыны куыст кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн дӕр. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Ирыстоны алы цӕрӕгӕн дӕр йӕ бон у дуканийы тӕрхӕджытыл фенын ӕмӕ равзарын бынӕттон экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукци. Дзодзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Бызыккаты Аланӕ, Пелиты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕгас Ирыстон сбӕрӕг кодта кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Тымбыл хъӕды дзуары бон. Алы аз дӕр табуйаг къухмӕ нӕ республикӕйы алы районтӕй ӕрбамбырд вӕййы бирӕ адӕм. Бӕрӕгбонмӕ ӕрбацӕуынц Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Арфӕйы куывдтытӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг дӕр ӕмӕ йын ныхасы бар. Хетӕджы къох у 13 гектарыл чи апарахат, ахӕм тымбыл хъӕд. Ӕрвылаз ам вӕййы ирон адӕмы иумӕйаг куывд Хетӕджы бон. Ацы бӕрӕгбон кадджын у, уымӕн ӕмӕ йӕ фарнӕй бӕтты Ирыстоны адӕмы кӕрӕдзиуыл. Иумӕ йӕм кувынц ӕмӕ Хетӕджы дзуары ном арынц. Ӕрвылаз тымбыл хъӕды дзуары бын ацӕуынц бӕрӕгбоны сӕйраг мадзӕлттӕ. Ацы бынат у ӕрдзы хъӕбысы ӕмӕ алӕмӕты аив. Раздӕр Хетӕджы дзуары бон бӕрӕг кодтой ӕрмӕстдӕр хӕстӕг хъӕуты цӕрджытӕ. Ныр та бӕрӕгбон у Ирыстон Хуссарӕй Цӕгатмӕ иугӕнӕг мадзал. Адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ, кӕддӕр Хетӕгӕн цы бӕлӕстӕ баххуыс кодтой, уыдоныл андзӕвгӕйӕ, банкъарӕн ис удӕнцойдзинад ӕмӕ уӕларвон тых. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ, ацы нусон бӕлӕстӕ рагзаманты бамбӕхстой Хетӕджы йе знӕгтӕй. Хъуамӕ йӕ баййӕфтаиккой ӕмӕ уӕддӕр се взӕр фӕнд сӕххӕст кодтаиккой, амардтаиккой йӕ. Мӕ фӕндагыл уӕд Суадагмӕ хӕстӕг куы бахӕццӕ и Хетӕг, Уӕд ӕм уӕларвӕй цыма мӕнӕ исчи ххуыс кодта, уый хуызӕн нӕм радзырдта, мӕн ӕххуысгӕнӕджы хъӕлӕс райхъуысти Хетӕг хъӕдмӕ, зӕгъгӕ. Мӕ Хетӕг куыд тыхст уыди, йӕ бон нал уыди, фӕндагыл дӕр бастади, бафӕллади, мӕ уӕд йӕхӕдӕг дзуапп дӕтты, Хетӕг хъӕдмӕ нӕ, фӕлӕ хъӕд Хетӕгмӕ, зӕгъгӕ. Мӕ уӕд диссагӕн Уӕлладжыры комы хъӕды фахсӕй сыстад иу къух, мӕ Хетӕг кӕм уыди, уым ӕрынцади. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты размӕ зӕдбадӕн ранмӕ кувынмӕ цыдысты ӕрмӕст нӕлгоймӕгтӕ. Хӕсты рӕстӕг уавӕр аивта, уымӕн ӕмӕ сабырдзинадӕн чи скуывтаид, уый дӕр нал уыд. Уыцы хӕс сӕхимӕ райстой сылгоймӕгтӕ. Дзуары бынатмӕ сылгоймӕгтӕ хъуамӕ цӕуой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, ӕнӕмӕнг сӕрбӕттӕнты. Гер ацы бӕрӕгбонмӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕм се ппӕт дӕр Ирыстоны адӕм фенхъӕлмӕ кӕсынц, фӕлӕ сылгоймагӕн йӕ йӕ хӕс у ӕртӕ кӕрдзыны скӕнын. Хуыцаумӕ скувын дӕхи мидӕг хъӕрӕй нӕ, фӕлӕ дӕ мысайнӕгтӕ ныхс, ӕрцӕттӕ сӕ кӕ, ӕмӕ куывд куы рхӕццӕ вӕййы махмӕ, уӕд дзуары бынмӕ нӕм вӕййы ӕвзӕрст адӕммӕ, цы ӕвзӕрст адӕмӕн раттӕм нӕ кувинӕгтӕ, ӕмӕ уыдон бахӕссынц дзуары бынмӕ сӕ кувинӕгтӕ дӕр, адӕмы кувинӕгтӕ дӕр ӕмӕ скувынц сыгъдӕг зӕрдӕйӕ. Хетӕджы къохмӕ цыфӕнды бон дӕр цӕуын хъӕуы сыгъдӕг зӕрдӕйӕ. Кувинӕгтӕн сӕ фылдӕр хай ӕмбӕлы фӕстӕмӕ хӕдзармӕ ӕрбахӕссын, цӕмӕй дзы бинонтӕ иууылдӕр саходой. Коронавирусы инфекци кӕй апарахат, уымӕ гӕсгӕ ацы аз дӕр та ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ нӕ сарӕзтой. Рӕстӕджы хорзӕх нӕ уӕд, рӕстӕг нын хуыздӕрырдӕм разилӕд, мӕнӕ ацы низтӕ куыд фесӕфой, рӕстӕг нын уыцырдӕм хуыздӕрырдӕм разилӕд. Амондджын ут! Ацы кадджын бӕрӕгбонмӕ бацӕуын йӕ хӕсыл банымадта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Кувӕн бынаты уыд Хуссар Ирыстоны делегаци дӕр, сӕ сӕргъы президент Бибылты Анатолий афтӕмӕй. Алы ран дӕр кӕмдӕриддӕр сты Ирыстоны адӕм, ирон адӕм ӕмӕ Ирыстонӕй ӕсӕвг адӕм, уыдонӕн иуылдӕр ӕххуысгӕнӕг сӕ дунейы хуыцау зӕгъӕд. Фервӕзӕм усы рынӕй, кӕсы рын дунейы адӕмы сӕртӕ хӕссы, хӕвсамонд раттӕд Хетӕджы Уастырджи, хӕвсамонд раттӕд Хуыцау, хӕвсамонд раттӕд Уастырджи. Кӕсаг, карк ӕмӕ ӕнӕзӕгъинаджы фыд фынгыл ӕвӕрӕн нӕй. Уӕвгӕ уый хауы ӕппӕт стыр ирон бӕрӕгбӕттӕм – Уацилла, Джоргуыба, Реком. Ӕхсыр хастой, къуымӕл, бӕгӕны, ӕхсырӕй ӕмӕ-иу куывтой дзыкка, ӕртӕдзыхоны, ӕртӕдзыхоны дзыкка. Ӕмӕ афтӕмӕй афтӕмӕй йӕ ном сыгъдӕгӕй ардтой. Хетӕджы Уастырджи адӕм курынц, кӕддӕр Хетӕгӕн бахъуаджы сахат цы ххуыс бакодта, ахӕм ӕххуыс. Ӕртӕ чъирийӕ скувын ацы бон йӕ хӕсыл банымадта алы ирон адӕймаг дӕр, кӕмфӕнды куы цӕра, уӕддӕр. Раздӕр-иу цы хуызы уыди, мӕнӕ-иу дзы концерттӕ сарӕзтой, уыдӕттӕ мах аиварс кодтам ӕмӕ абон алдӕм зӕрдӕмӕ уыцы уагӕвӕрд фӕцыди, ӕмӕ йӕ уый у махӕн нӕ сӕйрагдӕр сгуыхтдзинад. Рагӕй нырмӕ дӕр Хетӕджы дзуары бон ирон адӕмӕн уӕлдай уарзон бӕрӕгбон уыд. Уӕвгӕ канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ирон адӕймаг кӕмдӕриддӕр цӕры, уым-иу алы ран дӕр скуывтой ӕртыгай чъиритӕй, куырдтой Хуыцауӕй сабырдзинад ӕмӕ фӕрнджын цард. Афтӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ, хистӕрӕй-кӕстӕрмӕ нӕ рагфыдӕлты ӕгъдӕуттӕ абон дӕр ӕххӕст кӕнынц сӕ байзӕддӕгтӕ. Брытъиаты Феликс, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ацӕмӕзы сыгъзӕрин уадындз спектакль ныр уыдзӕн фенын мультипликацион кинонывы хуызы. Премьерӕ дыууӕ мӕйы цӕттӕ кӕнынц йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕ. Реабилитацион центр Алания-йы къорды сабитӕ сӕхӕдӕг дзурынц сӕ хъайтарты хъӕлӕстӕй, арӕхстгай фӕлварынц ног сурӕттӕ саразын. Спектакль ӕвӕрынц мультипликационная академия Стартум-ы проекты фӕрцы. Фӕсивӕдон ахуырадон форум Машукмӕ проект бацӕттӕ кодта ӕрыгон специалист Хабӕты Альбинӕ. Рамбылдта грант центры хъомылгӕнинӕгтӕн ӕй фыццаг ахӕм фыццаг ахӕм ӕнтыст нӕу. Фестиваль «Шаг к успеху» номинацийы «Лучший хореографический спектакль» сывӕллӕттӕ бацахстой фыццаг бынат. Куыд ӕркастӕн, афтӕмӕй сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ӕмӕ нӕ мультипликационный постановкӕ кӕнынц именно уыцы спектакльмӕ гӕсгӕ. Ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, что уыйбӕрц зӕрдӕргъӕвд рауайдзысты ма ӕмӕ уыцы ран дӕр сӕ зонддзинӕдтӕ дзӕбӕх фӕфидар кӕндзысты. Ацы грант та сын бирӕ фадӕттӕ дӕтты, цас фылдӕр зонындзинӕдтӕ сӕм уа, уыйбӕрц сӕ алы площадкӕйы дӕр агурдзысты. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ног фембӕлдмӕ.